Matthew 11. Mathais 11. Thaum Yexus qhia nws 12 tug thwj tim tas lawm, nws txawm tawm qhov ntawd mus qhia thiab qhuab qhia rau hauv tej nroog uas nyob ze ntawd. Thaum Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej tseem raug kaw rau hauv tsev loj cuj, hnov txog tej uas Yexus niaj hnub ua, nws txawm txib nws cov thwj tim qee leej mus cuag Yexus. Lawv tuaj noog Yexus hais tias, Thov koj qhia rau peb saib koj puas yog tus uas Yauhas hais tias yuav los, lossis peb tseem yuav mus tos dua lwm tus? Yexus teb hais tias, Nej cia li mus qhia tej neeg hnov thiab tej uas nej pom lawm rau Yauhas hais tias, cov neeg dig muag rov pom kev, cov neeg tuag ceg mus tau kev, cov neeg mob ruam zoo, cov neeg lag ntseg hnov lus, cov neeg tuag lawv sawv rov los thiab twb muaj neeg mus qhia txoj moo zoo rau cov neeg txom nyem lawm. Tus uas ntseeg kuv, tus ntawd tau koob hmoov. Thaum Yauhas cov thwj tim rov mus lawm, Yexus txawm hais rau cov neeg coob coob ntawd hais tias, Thaum nej mus cuag Yauhas tom roob muaj siab qhuav, nej mus saib dab tsi? Nej mus saib tus tauj iab uas cua tshuab rov mus rov los los? Nej mus saib dab tsi? Nej mus saib tus uas hnav tsoos tsho zoo zoo los? Tsuas yog cov neeg uas nyob hauv vaj ntxwv lub loog thiaj tau hnav zoo xwb. Nej qhia rau kuv saib, nej mus saib dab tsi? Mus saib ib tug cev Vajtswv lus los? Yog lawm, tiam sis tus uas nej pom ntawd muaj hwj chim loj dua ib tug cev Vajtswv lus. Tus Yauhas no twb yog tus uas Vajtswv txoj lus twb xub qhia tseg lawm. Vajtswv hais tias, Kuv yuav txib kuv tus tub txib uas ua koj ntej mus kho kev tos koj. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias txhua tus uas yug los ntawm poj niam, tsis muaj ib tug muaj hwj chim npaum li Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej. Tiam sis tus uas yau tshaj nyob saum ntuj ceeb tsheej, tus ntawd tseem muaj hwj chim loj dua Yauhas thiab. Txij thaum Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej qhuab qhia los txog niaj hnub no, muaj cov neeg uas tawm tsam qhov uas neeg mus ntuj ceeb tsheej, thiab muaj cov neeg uas sib zog txeeb kom tau mus ntuj ceeb tsheej. Cov cev Vajtswv lus thiab Mauxes txoj kev cai yeej qhia txog ntuj ceeb tsheej los txog rau Yauhas, thiab yog nej ntseeg tej lus uas lawv qhia ntawd, nej yeej yuav ntseeg hais tias Yauhas yog tus Elayas tus uas lawv hais tias nws yuav los. Yog li ntawd, leej twg muaj pob ntseg cia li mloog. Kuv yuav muab cov neeg tiam no piv rau dab tsi? Lawv zoo li ib yam li tej me nyuam yaus uas ua si tom tshav puam. Pab no hais rau pab tod hais tias, Peb twb tshuab raj lawm, tiam sis nej tsis seev cev. Peb quaj nyiav tiam sis nej tsis mob siab. Yauhas los nws ua kev cai yoo mov thiab nws tsis haus cawv txiv hmab. Sawv daws thiaj hais tias, Nws raug dab lawm. Neeg Leej Tub los nws noj thiab haus. Sawv daws thiaj hais tias, Nej saib tus neeg no noj loj haus loj. Nws nrog cov neeg uas sau se thiab cov neeg txhaum ua phooj ywg. Tus uas pom Vajtswv txoj hauj lwm, tus ntawd yuav pom tseeb hais tias Vajtswv yog tus muaj tswv yim. Yexus txawm cem cov neeg uas nyob hauv tej nroog uas Yexus tau mus ua txuj ci tseem ceeb ntau zaug lawm, rau qhov lawv tsis kam tso lawv tej kev txhaum tseg. Lub nroog Kholaxis, koj yuav raug kev puas ntsoog. Lub nroog Npexaidas, koj yuav raug kev puas ntsoog. Tej txuj ci tseem ceeb uas twb ua rau nej pom lawm, yog ua tej ntawd rau hauv lub nroog Tiles thiab lub nroog Xaidoos, ces cov neeg uas nyob hauv ob lub nroog ntawd twb xub muab ntaub tsaj los npua thiab muab tshauv nphoo rau lawv ib ce ntxov los lawm. Lawv yuav ua li ntawd kom sawv daws paub hais tias lawv twb tso lawv tej kev txhaum tseg lawm. Kuv qhia rau nej hais tias, Hnub uas Vajtswv txiav txim, nws yuav rau txim rau nej hnyav dua rau txim rau lub nroog Tiles thiab nroog Xaidoos. Lub nroog Kapena-us, koj yuav tsa koj lub hwj chim mus kom txij ntuj los? Yuav muab koj pov mus rau hauv ntuj tawg. Yog hais tias tej txuj ci tseem ceeb uas ua rau koj twb pom lawm, ua rau hauv lub nroog Xaudoos, lub nroog ntawd yeej yuav nyob los txog niaj hnub no. Kuv qhia rau koj hais tias, hnub uas Vajtswv txiav txim, nws yuav rau txim rau koj hnyav dua li nws rau txim rau lub nroog Xaudoos. Thaum ntawd Yexus hais tias, Txiv, koj yog tus Tswv uas kav lub ntuj thiab lub ntiaj teb no. Kuv ua koj tsaug, rau qhov koj twb muab tej no zais cia, tsis qhia rau cov neeg muaj tswv yim thiab txawj ntse paub, tiam sis koj qhia tej ntawd rau cov neeg uas tsis txawj tsis ntse paub xwb. Txiv, koj yeej pom zoo cia ua li ntawd. Kuv Txiv twb muab ib puas tsav yam tso rau kuv lawm. Tsis muaj leej twg paub Leej Tub, tsuas yog Leej Txiv thiaj paub xwb, thiab tsis muaj leej twg paub Leej Txiv, tsuas yog Leej Tub thiab cov uas Leej Tub pom zoo qhia rau thiaj pom xwb. Nej cov uas sab sab vim nej ris nra hnyav, nej cia li los cuag kuv, kuv yuav cia nej so. Kuv yog tus uas muaj siab dawb siab zoo. Yog li ntawd, nej cia li los kwv kuv tus quab thiab kawm kuv tej lus uas kuv qhia, nej thiaj yuav tau so. Tus quab uas kuv muab rau nej kwv yooj yim kwv, thiab lub nra uas kuv muab rau nej ris, lub ntawd tsis hnyav.